La nieve no cruje bajo tus botas, gime bajo la mandíbula del hombre al que llamaste hereje. No recuerdas el salmo que murmuraste al alzar la espada, solo el vapor tibio saliendo de su boca. Llevas un manto blanco con cruz negra, pero esta noche el blanco parece una mentira tendida al viento. Te dijeron que eras muro contra el caos. Descubres que también eres la mano que lo fabrica. Antes de aprender a rezar sin temblar, aprendiste a mirar de frente cómo arde una puerta trabada. El hierro te aprieta el pecho como un abrazo santo, y aún así adentro crece algo sin nombre. En la frontera helada, Dios se pronuncia con cascos, gritos cortos y madera rota contra el hielo. Dice en orden: tú ves barro en los labios, dientes rotos, niños ocultos bajo bancos de una capilla. Por favor, sean amables, denle me gusta y suscríbanse al canal. Ahora volvamos a la historia. Dicen fe. Tú oyes el sonido seco del hacha partiendo un ícono para encender la cena del campamento. Dicen disciplina. Tú cuentas respiraciones para no vomitar mientras un hermano limpia sangre de su guante. Naciste lejos del Báltico, donde los inviernos dolían menos y la guerra todavía era palabra de feria. Tu madre tocaba la cruz de plata en tu cuello como si el metal pudiera enderezar tu destino. Desde niño aprendiste que el segundo hijo debía servir, rezar, obedecer o morir sin dejar apellido. Pero tu imaginación no veía santos, veía acero bruñido, estandartes tensos y hombres a los que temían. Cuando llegó el reclutador del orden, no entró como mendigo de almas, sino como dueño del clima. Traía nieve pegada al manto, latín en la lengua y una calma severa que hacía bajar la vista. Habló de castidad, pobreza y obediencia. Tu padre oyó influencia, pan y una puerta hacia la gloria. Tu madre oyó salvación. Tú oíste caballos, pasos en piedra y la promesa de volverte imposible. Te llevaron a una casa de piedra donde el amanecer olía a cebo, cuero húmedo y agua fría. Allí el día empezaba antes que el sol, con campanas duras que quebraban el sueño como vidrio. Rezabas con la boca seca y los dedos torpes, copiando palabras sagradas que todavía no comprendías. El preceptor corregía tu latín con una vara fina y tu postura con una paciencia sin ternura. Aprendiste a comer rápido, a hablar poco y a dejar que el hambre se quedara en silencio. Aprendiste también que la piedad podía administrarse como el grano, en raciones, por horarios y por rango. Los caballeros profesos pasaban ante ti como puertas cerradas. Brillaban menos de cerca que en los cantos. Bajo la lana blanca sudaban igual que muleros, roncaban fuerte y escondían llagas donde nadie rezaba. Otro azotó a un mozo por dormirse en maitines y luego comulgó con una serenidad intacta. Pronto entendiste que el orden no odiaba la violencia, odiaba el desorden que dejaba cuando no servía. Te enseñaron a montar sin compasión por el caballo y a caer sin compasión por tus huesos. El maestro de armas no gritaba mucho, hablaba bajo, y por eso cada error sonaba definitivo. Primero madera contra madera, luego filo romo, luego acero verdadero con punta envuelta en trapo mojado. Te repetían que la espada era extensión de la regla, recta, limpia, exacta, sin furia inútil. Pero la furia aparecía sola en los patios, cuando el frío mordía y el orgullo pedía sangre. También aprendiste a cuidar la armadura, esa segunda piel que prometía protección y cobraba cansancio. Cuando te pusieron por primera vez la cota completa, no te sentiste invencible, sino hipotecado. Pesaba como una deuda familiar y sonaba como una iglesia pequeña colgada de tu esqueleto. El capellán bendijo el hierro, el agua resbaló por el cuello y te entró helada hasta la nuca. Te dijo que vestir la cruz era vestir un juicio. Nadie añadió que también era vestir una diana. En el refectorio escuchabas lecturas sobre pureza mientras los veteranos comparaban cicatrices y botines. El mundo quedaba ordenado por categorías útiles: los que obedecen, los que resisten, los que sobran. Eso te tranquilizaba al principio. El miedo se vuelve manejable cuando recibe nombres simples y firmes. Tu primera campaña hacia el norte no comenzó con trompetas, sino con un inventario de harina y clavos. Partiste con carros, herreros, curas, boyeros, escribanos y hombres que sabían tasar aldeas antes de verlas.
Comprendiste entonces que la Guerra Santa caminaba sobre cuentas, almacenes, peajes y permisos sellados. El invierno báltico no era un paisaje, era un animal inmenso que te respiraba encima cada noche. Los bosques parecían templos sin altar, llenos de troncos negros y silencios que no pedían bautismo. Al cruzar la frontera, el mar se volvió gris de cuchillo y el cielo aprendió a no prometer nada. Te dijeron que llevabas luz a tierras oscuras. Llegaste al amanecer y solo viste humo de hogares pobres. Los primeros convertidos no salieron cantando, salieron encorvados, como si buscaran a sus muertos. Un anciano besó la cruz porque le apretaban el cuello con un guante de hierro. Nadie lo notó así. Esa noche oíste a un hermano decir que el alma entra mejor en la verdad cuando el cuerpo cede. Todos rieron con cansancio. Tú fingiste hacerlo, porque el grupo castiga antes la duda que la crueldad. Allí confesabas pecados de pensamiento, mientras afuera se decidía qué granero debía arder por estrategia. Te acostumbraste pronto a la sintaxis torcida del frente. Castigar para pacificar, quemar para salvar. El mariscal hablaba de necesidad con una voz tan sobria que convertía el incendio en trámite. Las órdenes bajaban limpias por la cadena y llegaban sucias a las casas de madera y paja. Tu escuadra abrió una empalizada al alba. Adentro había perros, cántaros, harina, una cuna y pánico. No fue una batalla, fue una habitación demasiado pequeña para tanta armadura y tanta doctrina. Golpeaste por reflejo, no por valor. El hombre frente a ti llevaba hacha, barba helada y miedo. El entrenamiento hizo su trabajo antes que tu conciencia. Apartaste el golpe y hundiste el acero bajo su brazo. Lo sentiste menos heroico que íntimo, como si hubieras entrado sin permiso en el centro de otra vida. Cuando cayó, miró primero la herida y después tu cruz, como si intentara entender la secuencia. Fuera, la nieve seguía cayendo con una indiferencia perfecta, cubriendo sangre y paja con la misma paz. Esa noche no dormiste. Contaste los remaches del techo y oíste al muerto respirar en tu memoria. Al amanecer el capellán te dijo que la primera muerte siempre abre una puerta difícil pero necesaria. No preguntaste hacia dónde llevaba esa puerta. Ya empezabas a sospechar que no cerraba jamás. Con el tiempo aprendiste a distinguir aldeas por el humo, fortalezas por la quietud y emboscadas por los cuervos. Aprendiste a desconfiar de los claros del bosque, de las treguas largas y de los conversos demasiado rápidos. También aprendiste que el botín viajaba mejor que la doctrina y convencía a hombres más devotos que un sermón. Cada castillo nuevo prometía orden eterno, pero alrededor nacían impuestos, resentimientos y hambre vieja. Veías a campesinos cristianos pagar por la guerra contra paganos que jamás habían visto de cerca. El orden hablaba de frontera moral. Los escribanos hablaban de diezmos, molinos y derechos de paso. Cuanto más crecía la cruz negra sobre los muros, más pequeño se volvía el espacio para la inocencia. En una villa sometida encontraste una iglesia recién consagrada junto a un corral lleno de viudas. El prior celebró misa por la victoria. Afuera una niña removía ceniza con un palo buscando cucharas útiles. Esa imagen te persiguió más que cualquier carga enemiga. Un altar nuevo y una infancia hurgando ruinas. Empezaste a notar la distancia entre las palabras elevadas y los gestos reales de quienes las pronunciaban. Pero también había hombres que usaban el voto como armadura verbal para la codicia y el desprecio. Uno guardaba monedas dentro del forro de la silla y citaba a San Agustín antes de cada requisa. No era hipocresía simple, era algo más estable, una maquinaria donde virtud y provecho marchaban del mismo lado. Tú mismo empezaste a beneficiarte de esa lógica sin decirlo en voz alta. Mejor bota, mejor cuchillo, mejor sitio. Cada concesión pequeña parecía razonable. El alma rara vez se vende de golpe, se arrienda por partes. Hubo una primavera de barro interminable en la que marchaste entre troncos, fosas y caballos enfermos. Tu escudero, un muchacho de mejillas hundidas, te preguntó si los santos también tenían pie de trinchera. Le dijiste que callara. Luego te sorprendiste riendo, no por el chiste, sino por lo verdadero que sonaba. En otra expedición acompañaste a un predicador que hablaba la lengua local con dulzura admirable. Lo viste curar a un niño herido de ambos bandos sin preguntar primero por el bautismo del padre. Eso te desconcertó más que la valentía.
Parecía creer de verdad en la palabra misericordia. Duró poco. Una partida rival arrasó la misión y dejó al predicador colgado del mismo roble donde enseñaba. El mariscal usó su muerte como ejemplo. Tú la viste como una pregunta que nadie quería tocar. Si la caridad aislada era tan frágil, ¿qué clase de reino necesitaba hierro para parecerse a Dios? No lo dijiste. Para entonces ya sabías que ciertas preguntas suenan a traición incluso antes de formularse. En la sala capitular aprendiste otra lección del orden. La obediencia no discute el mapa, solo la ruta. Cuando un maestre habla, la duda privada debe quedarse dentro del pecho como una espina domesticada. A veces funcionaba. El hábito repetido aplana la conciencia igual que la silla aplana la espalda del caballo. Rezas, montas, golpeas, cuentas, firmas, velas, comes, duermes. La rueda gira y deja de pedir permiso. El horror no desaparece, se vuelve procedimiento. Esa es la victoria secreta de toda institución armada. Una noche, durante un asedio largo, compartiste guardia con un hermano viejo de mirada transparente. Le preguntaste si aún creía que aquella guerra limpiaba el mundo. Tardó mucho en responder. Dijo que de joven creyó salvar almas. Luego creyó salvar rutas, graneros y viudas del saqueo ajeno. Ahora, confesó, ya no sabía qué salvaba, pero sí sabía que dejar de luchar abriría otro infierno. Esa respuesta te dejó peor que el silencio. El mal simple puede odiarse. El mezclado exige convivir. Empezaste a comprender que la frontera no separaba solo credos, separaba relatos útiles de verdades soportables. En los coros seguías cantando sobre luz eterna, mientras tus manos olían a cuero rancio y aceite de hoja. En la liturgia del Viernes Santo, besaste un crucifijo después de ordenar colgar a 3 desertores. Nadie vio contradicción inmediata. La costumbre es capaz de ungir casi cualquier cosa con apariencia de deber, que ascendieron por disciplina, no por fervor. Eras puntual, sobrio, implacable y cada vez menos fácil de leer. Los nuevos muchachos te observaban como antes observaste a los veteranos, buscando forma, secreto, permiso. También les enseñaste a cerrar el rostro. El miedo visible desordena la línea más rápido que una flecha. Un novicio te confesó que soñaba con mártires coronados y ciudades purificadas por la cruz. Quisiste reírte. En vez de eso le ajustaste la correa del yelmo y le dijiste que durmiera cuando pudiera. Te horrorizó oírte hablar como un veterano práctico, podando ilusiones sin arrancar la raíz del sistema. Porque la máquina necesitaba soñadores nuevos, igual que necesitaba herreros, grano y manos para cavar fosos. En una campaña de castigo alcanzaste un santuario de madera junto a un lago negro y quieto. El comendador ordenó destruirlo para cortar la resistencia simbólica. Dijo simbólica como quien dice humedad. Cuando el primer golpe abrió el altar, no salió demonio alguno. Salieron polvo, ratones y frío. Sin embargo, la tropa actuó con una ferocidad extraña, casi decepcionada de no hallar algo más. Comprendiste entonces que muchos necesitaban ver monstruos para seguir soportando lo que hacían a personas. Quemar un enemigo es arduo. Quemar una idea falsa dentro de un cuerpo ajeno resulta mucho más fácil. Miraste tu cruz ennegrecida por hollín y pensaste que el símbolo no miente. Mentimos nosotros al usarlo. Pero incluso esa claridad te dejó inmóvil. Ver la herida no siempre da fuerzas para cerrarla. Hubo años de campañas, tratados rotos, inviernos repetidos y entierros con la tierra tan dura como hierro. Ganar terreno dejó de parecerte victoria. Solo significaba más caminos que vigilar y más hambre administrada. El orden construía fortalezas de ladrillo sobre su propia necesidad de seguir justificando fortalezas. Cuanto mejor funcionaba la máquina, más enemigos requería imaginar para no admitir su propio peso. Esa intuición te volvió peligroso por dentro. No para ellos, para la versión obediente que eras antes. Anotabas cosas pequeñas, un converso riendo, un perro durmiendo entre cadáveres, un monje robando sal. Te aferrabas a detalles porque los discursos grandes ya no te ofrecían suelo, solo niebla doctrinal. En una feria fronteriza, viste comerciar juntos a hombres que una semana antes se habrían llamado infieles. Discutían precio de miel,
no destino del alma. Aquello te pareció obsceno y al mismo tiempo honesto. Tal vez el mundo real no cabía en nuestros nombres de guerra, sino en trueques, hambre y parentesco. Tal vez llamar barbarie al otro había servido demasiado bien para no mirar la propia necesidad de mando. Entonces llegó la orden de arrasar una aldea sospechosa de auxiliar incursiones rivales durante el deshielo. Sabías el guión: aislar, requisar, interrogar, ejemplarizar. También sabías qué quedaría cuando el guión terminara. Entraste primero en una casa baja. Encontraste icono cristiano, pan oscuro, agujas, un niño con fiebre. No encajaban con la palabra enemigo, pero la orden no venía escrita para encajar con rostros. Tu mano quedó inmóvil sobre la mesa. Afuera ya sonaban tablas rotas y el relincho de un caballo herido. Por primera vez desobedeciste en algo visible. Sacaste a la familia por la puerta trasera hacia el cañaveral. No fue heroísmo puro, fue cansancio antiguo, horror acumulado y una línea interior que llegó tarde, pero llegó. Volviste al humo sabiendo que tu gesto no redimía nada. Una excepción no absuelve una estructura, sin embargo, algo cambió. Ya no podías llamarte instrumento. Un instrumento no elige a quien deja vivir. Te descubrieron semanas después, no por esa familia, sino por un informe torpe y por demasiados silencios. No te ejecutaron. El orden prefiere a veces apartar discretamente antes que fabricar escándalos útiles al rival. Te enviaron a una fortaleza menor, lejos del centro, con mando reducido, deberes grises y prestigio racionado. Pero ya no eras el muchacho que soñó con acero limpio y certezas alineadas como vitrales. Eras un hombre hecho de disciplina y fisuras, de oraciones aprendidas y escenas que no cabían en ellas. Descubriste una fe más pobre y más peligrosa, la que no santifica tu espada por llevar un signo. También descubriste que el frío interior no desaparece cuando dejas de mentir, solo deja de vestirse de himno. Muchos años después, cuando un novicio te preguntó qué era ser caballero del Teutón, no mentiste. Le dijiste: es llevar una cruz sobre el pecho mientras aprendes cuán fácil es usar a Dios como coartada. Es llamar orden al miedo bien organizado, disciplina al silencio, misión a la costumbre de obedecer el daño. Es creer que el hierro te vuelve puro y descubrir, demasiado tarde, que solo vuelve eficaz tu dureza. El muchacho te miró esperando grandeza. Tú le ofreciste verdad, que rara vez sirve para reclutar. Después añadió casi en susurro: si entonces todo había sido una mentira. Negaste con lentitud. No, dijiste. Peor que una mentira. Fue una mezcla de fe, hambre, poder, temor y hombres reales. Las mentiras simples se rompen fácil. Las medias verdades armadas construyen siglos, murallas y cementerios. Esa noche lo oíste llorar en silencio detrás del muro del dormitorio, y no fuiste a consolarlo. Sabías que algunas lágrimas son la última defensa antes de que el corazón aprenda a helarse. Si esta historia tiene un centro, no es la victoria ni la derrota, sino esa congelación lenta. No naciste monstruo, te entrenaron para dividir el mundo, administrar culpa y soportar el eco de tus actos. Te dieron liturgia para el alma y acero para la mano, y durante años fingiste no ver la grieta. Pero la grieta siempre estuvo allí, entre el sermón y el granero ardiendo, entre el himno y el grito. Ahora sabes que la frontera más cruel no corría entre cristianos y paganos, sino dentro de tu pecho. Allí lucharon el muchacho que buscaba sentido y el caballero que aprendió eficiencia antes que compasión. Y aunque aún llevas la cruz, ya no la usas para explicar la nieve, la sangre ni el miedo. La llevas como testigo incómodo de lo que ocurre cuando el orden se adora más que a la verdad. Así termina tu mito, no como santo de acero, sino como hombre que obedeció demasiado antes de mirar. El hielo sigue cubriendo fosos, bosques y tumbas. Pero ahora sabes que el invierno más fiel era interior. Por favor, sé amable, dale me gusta, suscríbete al canal. Nos vemos pronto.